Sanibonani and welcome to Wisdom X Magaziwe. Imina ke ingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle. If you're watching for the first time, siyakwamukela. We are all about sharing God's word, wisdom, healing and sharing light for the world to become better. In this video, I would like to share my own experience in the courts of heaven. This happened during my isolation. There's a lot of people who share their own experiences, but I want to highlight this. The kingdom of God is spiritual. And how do we approach the courts of heaven? We approach the courts of heaven through prayer and intercession. So there are people who are gifted to pray, who are intercessors in the spiritual realm. So those people are people who pray for others. I'm just going to make an example. In the Old Testament, in the book of Judges, we have different judges there. I'm going to highlight one judge, the female judge. Her name is Deborah. She was a prophetess and also a judge kwa-Israel. Bekeyihlalela in the mountains and he would judge abantwana bakwa-Israyeli and give messages of i-judgment kaNkulunkulu ukuthi ungakhathazeki, God has delivered uSisera, the one who was busy ahlukumeza abantwana bakwa-Israyeli and all of that. So what I want to highlight is that we experience the courts of heaven differently. Kuya ngeposition yakho. Yes, you pray, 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 pray. Ugcina uzibona in the courts of heaven, and you experience the courts of heaven when you pray using the word of God, because the word of God, the angels of God, when they practice the word of God. So when you pray the word, your prayers become effective. And you don't just only speak the word of God or meditate, you speak it like when you are reading it, you read it from the bottom of your heart, you read it with meaning. In my experience, yes, I was using the word of God. I would pray some days ngisebenzisa izwi lakhe uNkulunkulu, just ukuthi ingilosi nje singizwe zenza umsebenzi. Kodwa mostly I was just freestyling ngendlela uNkulunkulu angibumbe ngayo, ngendlela mina engikwazi ukuyithandazela ngayo. Hayi ke, mangikhuleka I make noise, I know, kodwa ngiyayivula inhliziyo yami mase ngithi ngiyangena ke manje emazulwini, ngiyamemeza, ngiyamemeza. I open my heart, but ile ndlela uNkulunkulu asibumbe ngayo differently. So as a spiritually gifted person, I'm also an intercessor in the spirit because of I see people's problems, but I'm able to come before God and say, "God, nangumuntu, nayinceku yakho, nayincekukazi yakho idinga usizo," and then bese uNkulunkulu eyasambulela ngawo ukuthi what exactly do you need to do, what exactly kumele ukuthi kwenzakale. That's it, and then konke kuhamba kahle. So what I want to highlight is that God is practical. God uses your life, God uses your situation, God uses your problem. So yonke into ekwenzakalelayo empilweni yakho, God knows about it and God has allowed it to happen. Because with me, it was not just me sitting down and saying, "Ish, I want to approach the courts of heaven." Because of a lot of people are sitting wherever they are like, "I now also want to approach the courts of heaven. How do I approach?" Continue to pray with opening your heart. Continue to pray with opening heart. Read the word of God. Make time and stay obedient. UNkulunkulu uzoziveza kuwena. Ngoba uyasho lapho in the book of Jeremiah chapter 29 ukuthi ngifune ngenhliziyo yakho yonke, uzongithola. So even when you're reading the word or praying the word, pray with all your heart so that azoziveza kuwena and then he will speak into your situation. Mhlambe esakho isimo asidingi nokuthi singene in the courts of heaven and sithathe izikhathi kuvuliwe incwadi kwenziweni. Cha, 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 cha. With me, I understand that I'm called to be a judge in the spirit. So whatever that I went through, it was more of like God is snatching me and putting me in one place and saying, "Listen, This what needs to happen, and I'm going to use your life situation, I'm going to use your experience so that you are going to learn my ways. When people do you bad, or people when they do witchcraft, bekugubhela imigodi, befuna ukukubulala, all those things, when you find out, you're quickly mad, you quickly to say, "Ayi, nami ngifuna nje ukwenza i-back to the sender." But the things that I've learned during my training session was that God is slow towards anger. He is slow. When you might be wishing that that person who did you bad, akafe manje, akawe manje, kanti no, everything is a process. UNkulunkulu akasiyena umbulali. He is very slow to anger. He is very patient with us. He loves us unconditionally. He has all the time to wait and wait and wait and wait, and make kubona ukuthi you awuzimiselanga, he makes his final judgment. He makes his final judgment. Unokubona here in reality, some court cases, they just say reminder, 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 kanti kuloko lokwenziwa lawo ma-reminder, kwenziwa lawo ma-reminder because of they want to see this person ukuthi will this person repent na. Cabanga umuntu owenza abantu kabi for years and years and years and years and years, but uNkulunkulu lokho busy repent, 'cause naye ekugcineni, yes, wenza ububi, kodwa ekugcineni naye uwumntwanakhe. So those are the things that you learn kuNkulunkulu. You forgive, and before you even qualify as his junior judge or as his senior judge, you should know his heart and understand how he operates, because of those very same people who've hurt you, who've done you wrong, kuzomela ukuthi ubakhulekise, ubabeke izandla, ubakhulekise, because of he will even create situations where the very same person who was busy doing you bad akudinge, akumemeze, athi, "Ngicela usizo." Ubhekiwe wena ngaleso sikhathi. So everything happened practically. Some people will be quoting, I'll quote the book of Daniel, Daniel chapter 7. Yeah, I think it's verse 9 and 10. So when you look at those two verses, they are talking about the courts of heaven, ukuthi iy'ncwadi zivuliwe lapho, uNkulunkulu uhleli esitulweni sakhe sobukhosi and all of that. There is a part where you pray, you pray, you pray in such a way that you even see yourself usubonakala emazulu, usungenile emazulwini. But into engizokutshela yona, my personal experience, yay, when you're about to see the heavens or have like a glimpse of God, the light of God, or nje have an encounter with uJesus, oh, angeke uzukwazi ukuphapha nje uthi, Yes." You will be humble, you will be kneeling down. Some of us, masibona amazulu, we just cry and be like, "God, God, God." We just become small, small babies. That is me. I just become a very, very small child when I see that God sees me, God hears me, and God is just listening. That makes me happy. It makes me, your love is better than gold, is better than silver. Your love is just better than money. When you taste the heavens, when you see that light, you just like, "God, God, thank you." And nawe nje ngaphakathi uyaphila ngokukamoya, like uvele uphile, uvele uphile, ube saka. Moving right along. So practical situations, the things that are your life problems, your things that are your life situations, God is going to use those situations to train you so that you understand His ways. As you understand how He operates, now He can trust you. Now He can give you situations and things because of ukuphila discernment, ukubonisile ukuthi usebenza kanjani, bese ke uyakhuleka. And into emnandi uzoba kwenzile ukuthi noma usumkhulekela, you won't be judging people big out of emotions, ukuthi, "Hayi, ngiyamzonda, ungenze kabi," in uNkulunkulu akavumanga ngami. Everything that the enemy has sent against me. It never worked, it never prevailed. So mangihleli njalo, ngiyasho ukuthi awu cha, I'm not like, I can't judge you based on emotions, because if I love you too much, you look at both sides. You start now realizing ukuthi lo mthwalo unzima because of, should I decide this, this is what's going to happen. Should I decide that, this is what's going to happen. And then you continue to pray, just like the judges in the book of like in the Old Testament, just like in the Old Testament, how the judges would do things. They would be on their own praying, interceding for Israel so that God can give direction, God can be the one. Because there are some cases now uzothi uyawabheka, avele nje akuhlule. So, like I said, we're not going to experience the courts of heaven the same. Yes, ungafika in the throne room of heaven, umbone lapho uNkulunkulu ahleli, ingelosi and all of that. That is a spiritual moment. Uzoyibona ngokungamaphupho, ungayibona uloko lukhuleka, or your situation would literally be practical as me. Good. There will be a part where you see yourself in the throne room of heaven, but there will be a part where awusaziboni lapho. You are seeing yourself practically being trained because of every day you are praying, every day you are interceding, every day you are praying, and you will even have the words now ungawazi ukuthi uwathathaphi, so that you will intercess and speak to God ukuthi ucela ukuthi kube kanje, ucela ukuthi kube kanje, ucela ukuthi kube kanje, 'cause uzobe usubonile ukuthi laba abahlukumezekile bahlukumezekile, lo ohlukumeza abantu akafuni ukurepenta, akafuni ukuxolisa. You look at the two cases, then you go to God and say, "God, this one akafuni ukurepenta, this one uqinisa inhliziyo, so ngiyacela, ngiyanxusa, ake ayithole nayo i-punishment yakhe. Ngiyacela, ngiyanxusa, ake ipholiswe leza y'ngane, ake isulwe iy'nyembezi leza y'ngane, sebenza ngey'nhliziyo zabo, bavuselele, zibonise ubukhulu bakho, zibonise ukuthi unamandla, Nkosi yokulunga." Bese uNkulunkulu ayayibonakalisa kubona labantwana, bese lo obayenza kabi-ke bese-ke ayithola i-punishment yakhe. And then that is that simple. But it's not simple because of once you are learning the process, it's not so easy. I love you so much, guys. Akube nobumbano, nozwano, nothando ngaphakathi kwamakhaya wenu. Mwah.